Kalau anak batuk pilek, jangan segera dibawa ke rumah sakit. Coba pakai Babyu dari CNF ini. Ini fungsinya untuk meredakan batuk pilek si anak. Bisa dioleskan di hidungnya, atau dioleskan di bagian punggungnya, atau di perutnya setiap pagi maupun sore hari kalau dalam keadaan sehari-hari. Tapi kalau memang dia dalam keadaan kurang sehat, itu bisa digunakan setiap 3 jam sekali. Menggunakan sudah roll on seperti ini, jadi sangat mudah sekali kita aplikasikan di tubuh si bayi. Ini bunda, sangat membantu sekali kalau anak itu tiba-tiba pilek di tengah malam atau tiba-tiba batuk di tengah malam, sangat membantu sekali. Kan nggak mungkin juga kita tiba-tiba harus berangkat ke IGD tengah-tengah malam. Ini bisa sekali menolong bunda untuk penanganan pertama untuk batuk pilek. Tunggu apa lagi bunda? Kalau mau samaan langsung saja check out di pojok kiri bawah.